Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Bisa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na intensyones, asin ang mga minasunod. Pasasalamat ni Nene del Rosario and family, Dote Monte and family, Bunyag and Rodriguez families, Sally Reciproco and family, Grijalvo family, Lourdes Lumbria, and pasasalamat sa kamundagan ni Rafael, dolot ni Nene del Rosario. Para sa kaumayan ni Eden, dolot kan Razal family. Para sa complete healing ni Julia Salve, dolot ni Nene del Rosario. Para sa kaligtasan na si Marahay na salud ni na Arnaldo Bunyag, Maria Faye Dona, Viel Maria Rodriguez, as in ligtas na pagbiyahe ni Jerome Rodriguez, dolot ni Benang Bunyag. Para sa marahay na salud ni na Arnaldo II, Cindy Bunyag, Arnold Kirby, and Carmen Bunyag, dolot ni Benang Bunyag. Para sa kaumayan ni Jocelyn Tamula, dolot ni Antoinette Fornoles. Para sa ligtas as in marahay na pagbabados ni Marian, dolot kan Matias and Enguero family. Para sa marahay na salud and kaumayan ni Leti, Ronan, Sheena Robredo, and para sa mga naghihelang, dolot kan Robredo family. Para sa kaumayan kan gabos ng mga may helang ng miyembro kan CRC and LLFCC, especially ni Nasalve Cabral and Te Behamunde. And para sa kalagan mga minasunod, ni Rodrigo, Carmela, Lilia, Antonina, dolot ni Nene del Rosario, sa kalag ni na Salvador, Cesar, Norberto, Juanito, Rosalina, asin sa kalag na nasa purgatorio, dolot ni Dote Monte. Para sa kalag ni na James, Aris, dolot ni Melba Grijalvo, asin ni na Gloria, Amado, Lucena, Fermin, Daniel, Avelino, Santos, Juliet, Renato, asin sa gabos na kalag, dolot ni Pau. Ngunyan iyo ang ika-30 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tema, Raboni, Maestro, buot kong makahiling giraray. Ipinapahayag sa to kan liturhiyang ngunyan na Domingo na ang Diyos matabang sa tuya na makahiling kan tunay na dalan nin pagbabago kung hihinguahon yatong magsarig sa iya. Mag-umaw kita sa Diyos nin hulita siya an maligtas sa sato sa kadikloman na dara kan pagkakasala. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, ang sekretaryo kan Arsobispo, as in Director kan Archdiocese of Cáceres, Office for Mission and Evangelization. Matindog po as in maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Marahay na aldaw po sa Indogabos, mga tugang. Marahay na daw man po, Padre. Sangaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesu Kristo ang kagurangan ta,
Ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untang sa to mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala kunin magkuri, isip, sa tataramon, sa gipatsin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Dani Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan kan Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawaran sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tao marahayan buo. Inoomaw mi ka, rinorkyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli kan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang nan na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaawaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog, kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindayang katapusan, pasariga ang samong pagtubod, paglaom asin pagkamuot, lugod maugmang mautob mi ang hinahagad mo sa mo. Tangani magkaigwa kami nin kahirasan sa buhay na sa imong panuga. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaiba mo at sinin Espiritu Santo na ubuhay at sinagahade sarong Diyos sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon.
Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang katotoohan, manunungod kan danay na pagmangno nin Diyos sa saiyang namumutan. Hinanyugon niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Ulay nin kagurangnan, ipagugma nindo si Jacob. Ipagugma an puon nin mga banwaan, irukyaw, umawon, ikurahaw. Ilinigtas nin kagurangnan ang sa iyang banwaan, an mga natada sa Israel. Hilnga, ibabalik ko sinda hale sa daga nin amihan. Asin titipunon ko sinda hale sa purokan daga. Sinda gabos, mga buta, asin mga pilay. Mga babaeng bados, asin babaeng mag-aakion. Dakulon ang mga mabaralik, sinda naghale na nagtatangis. Rarangahon ko sinda sa saindang pagbalik. Dadarahon ko sinda sa mga burabod nin tubig. Papaagihon ko sinda sa matanos na dalan. Nganing daisinda masingkog. Huli ta ako an ama para kay Israel asin kay Efraim. Iyo ang sakuyang panganay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ngangalasan ginibunin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Kanan Siyon, ilinigtas nin kagurangnan, ilinigtas hale sa kauripnan, garosarong pangaturugan. May mga ngisi sa satong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Mga pagano nagsabi, anong mga ngangalasan ang ginibo nin kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan ginibo sa to nin kagurangnan, kita tunay na pano nin kaugmahan. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kaerupnan, siring sa mga burabod sa alang na daga. An mga minasabwag sa luha, maawit mantang minaani sa uma. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Sinda maluwas, naluwas pano nin mga luha, daraan banhi na isinabwag. Sinda nagbalik pano ni mga awit, daraan sa indang mga inani. Ngangalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Sa ikaduwang babasahon, si Jesus ang pinakahalangkaw na padi. Ang sa iyang pagkapadi ang pinakaurog sa gabos. Himateon yato ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Hebreo. Balang padi, kinukua hali sa mga taho, asing ginagamit ning mga tawo para sa mga bagay na manunungod sa Diyos. Mga atang asin sakripisyong idinudulot niya para sa mga kasalan. Namamatean niya ang namamatean kang mga mangmang asin mga lagalag. Kulita siya man igwaning kaluyahan. Huli man sa nakaini, dapat siyang magdulot ning atang para sa kabayaran ning mga kasalan. Sa iyang sadiring mga kasalan, asin mga kasalan nin banwaan. Mayo ning minaako kang katungdan na ini, kundi ang inapod nin Diyos, arog ki Aaron. Siring man, dai sinasadiri ni Kristo ang katundan na maging padi, kundi inako niya hali sa nagsabi sa iya, ika sa kuyang aki, ako ngunyan naging sa imong ama.
siring sa nasusurat. Ikapadi sagkud paman, siring ki Melkisedek. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kaumayan na dinara ni Jesus sa buta, iuman an para sa kaligtasan kan sa iyang kalag. Ini ang ipinapahayag kan marahay na bareta. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo, sosog ki San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakabot sinda sa Jericho. Pagluwas sa banwa, kaibaan mga disipulos, asin dakol na mga tao, sarong makilimos na buta na ngaran Bartimeo, aki ni Timeo, nagtutukaw sa gilid kan tinampo. Pagkadangog na si Jesus Nazareno, yaon duman, nagkurahaw, Jesus, aki ni David, kay raki ako. Sinaway kan mga tao na day magribok. Alagad, orog na kinusog ang pagkurahaw. Aki ni David, kay raki ako. Si Jesus nagtunong asin nagsabi, Apudan indo, inapudan buta asin sinabihan, magsarig ka, tindog na, tay naapod ka. Itinapok kan buta an alikboy, luminokso, asin duminolok kay Jesus. Si Jesus nagsabi sa iya, Ano anbot mo nagibuhon ko sa imo? An buta nagsimbag, Maestro, na kumakahiling giraray. Si Jesus nagsabi sa iya, Lakaw na, narahay ka kan sa imong pagtubod. Tolos, an buta, nakahiling, asin nagsunod siya sa dalan. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po para sa humiliya. Di palang nahaloy may nakaulay akong madre. Ang mga madre, mga padi, manlain-lain ang sangindang inaapod na mga ministeryo o ministries. Manlain-lain na paglingkod. Ang paglingkod na ini pagkikisumaro sa misyon. Ani ba nagtatrabaho sa eskwelahan? Ani ba sa opisina? Ani ba sa mga barangay, sa mga parokya? Nagtutukdong katekesis. Asin, sabi niya, sa pag-ulay-ulay pag nagmimisyon, kung minsan dayo manaaram talaga kung ano ang nangyari sa imo ng natukduan. Bagong araw ko niya ka sa opisina, pwede mo sanang masukulan sa imong inaapod na productivity. Kumbaga, gano'n naging successful si aldaw mo. Halimbawa, may natapos ka na mga dokumento na kaipuhan mong isubmit. May nagibo kang reports, 10. Napa-aproban mo sa imong ginibong proposal. Kung minsan ang bilang mo,
kumpira ang sa imong naginibo. Successful ka. Productive ka. Pero, kung minsan sa misyon, pag naglilibot ka, pagal-pagal ka na, minsan di mo aram. Ano nagbunga daw si sa imong pagtukdo? Nadutan daw si puso kan taong sa imong natukdoan. Kung minsan nagrereklamo ang mga katikista, mariribok nga yung mga aki, dahil nagdadarangog, mga pasarawayon. Araw mo bakit mga teachers reklamo kung minsan, Dahil niya sigurado, may nanoodan ng aki, may nanoodan mga estudyante. Taday man nagdadarangog. Sabi niya, minsan, natapos ang sa imong pagtukdo, dahil mo aram. Kung successful ka, dakol kang naginibo, naging mabunga, sa imong pagtukdo, sa imong pagpagal, kung minsan, dahil mo aram. Mga tugang, para sa kinaman, ang success, kung minsan, masusukol sa inaapod na kasikatan, inaapod na kayamanan, inaapod na kapangyarihan. Si Jeremias, nasarong propeta, haloy siyang nagtukdo 40 taon bilang propeta. Ang propeta, ang buot sabihon itong nagtataram sa ngaran kang kagurangnan. The one who is speaking on behalf of God. Mensahero nin kagurangnan. Para sa kinaban siguro dahil successful si Jeremias. 40 taon na siya nagtukdo. Binayaan niya ang sa iyang pwedeng magayon ng trabaho, dakulang pamilya, tanganing magsunod sa mahal na Diyos bilang paratukdo, bilang tagadarak ang mensahe. Alagad, si Jeremias, dahitig dadarangog kan mga tao. Siya ipinatapok sa ibang nasyon. Siya pigkalabuso, pigkulong. Siya piglaag sa bubon o istakan ng tubig, itong inaapod na cistern sa ararom kandaga. May mga taguan ng tubig, tiglaag siya duman. Hinarabuan kan sa iyang mga amigo, kan sa iyang mga kapamilya. Mga tugang, kung babasihan ta ang inapod na success, susog sa basihan o standard kan mga tao, bako siyang successful. Ang sinasabi tang successful, maugma, mayaman. Bagong iyo? Mayaman, maugma. Mga tugang, si Jeremias, may hiling ta na maski arog yan sa iyang kamugtakan, dahil siya nagtalikod sa mahal na Diyos. Nagkuyog siya sa mahal na Diyos. Naging maimbud siya sa mahal na Diyos. Mga tugang, para sa Diyos, ang standard kang success, iyong inaabot tang commitment, itong inaabot tang obedience. Pagiging makinuyog-kuyog, pagiging maimbod. Si Jeremias, sa matakan mahal na Diyos, siya successful. Ninhuli sa iyang faithfulness. Committed kaya siya sa mahal na Diyos. Maski dipisil, maski mayon sa paghuna niya, mayong nagdadangog sa iya, padagos pa siya sa pagdara kan tataramon kan mahal na Diyos. Mga tugang, magayon na girumdumon tayo ini. Tagabus kita, ano man ang sa tuyong estado sa pagkabuhay, ninhuli ta kita Kristiyano, ninhuli ta kita Katoliko,
inaapunan kita na magdara kan marahay na bareta. Kita, mga propeta, kan mahal na Diyos. Inaapudan kita na maging arog ni Jeremias. Mga tugang niya na Domingo, inaabot ng World Mission Sunday. Asin pinapagirumdum ang gabos na Katoliko na mga misyonero, nagdadara kan mensahe kan mahal na Diyos. Kung minsan siguro garo na kita kapay, paulit-ulit, maski kamong yaon, di paulit-ulit kamong nagdidigdi. Ninhulit na kamong gusto magdangog kang marahay na bareta. Asin gusto man nindo yung ihiras sa iba. Pero kung minsan masabi ka mo, may nagdadangog man sa ko. Pag nag-iistorya ako kan sa kuyang eksperyensya, sa kuyang pagiging miyembro kan CRC, may nagdadangog man sa ko. May gusto man kang sinasabi ko. Aramaninda, nakabali ka mo digdi sa CRC. Aramaninda, nakada simana, yaong ka mo digdi, pirang beses. Aramaninda, ang ginigibo nindo. Kung minsan supog na kayo kang magtaram, pero padagos lang, maski sa paghuna nindo, dahil sinda nagdadangog. Ta pwedeng sa paghuna taday kita epektibo, pero makapangyarihan ang Diyos, makapangyarihan ang Espiritu Santo, nagtatrabaho, maski dahil kita nag-aaram, nadudutan ang puso kan lambang saro. Kaya dahil ka mo mawaran nin paglaom. Maski na may mga naghabo kang inalok nindo, padagos pa ka mo mag-alok. Padagos pa ka mo magbalangibog kan marahay na bareta. Kung minsan dahil man kita kaipuhan magtaram, sabi ni San Francisco de Assisi, San Francisco de Assis, preach at all times. Use words when it is necessary. Perming magdaraning marahay na bareta. Maggamit ning tataramon kung ini kinakaipuhan. Ang sa tuyang pagbuhay-buhay, ang paggawi-gawi, magayon, pagpabalangibog kan marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Bilang misyonero, di ka mawawaran ning pasensya. Ang sarong misyonero, ang sarong nagdadara kan marahay na bareta, dapat pano siya ni kan pasensya. Ninhuli ta aram niya, siya man tigpapasensyahan kan mahal na Diyos. Di ka mawawaran ning pasensya. Pag gusto mo nang maanggot, kung gusto mo na mag-give up, isipon mo ang pasensya na itinataw sa imo kan mahal na Diyos. Ang sarong misyonero dahil nagpupundo sa sayang ginigibo, ninhuli ta nahiherak siya sa sayang kapwa, may pagkukulang, may kasalan. Ninhuli ta siya nakakamati man kan pagkaherak, pagpasensya kan mahal na Diyos. Mga tugang, ang misyonero kaipuhan day mag-untok. Ninhulit na siya tagapag-ultanan. Siya, iyo ang nasa tahaw kan Diyos sa kakantao. Dinadara niya kung ano ang naihiling na dadangog niya sa mahal na Diyos. Ngunyan na World Mission Sunday, ang tema, itong tataramon ni San Juan asin San Pedro. Kami na nakadangog mayong ibang pilian kundi isabi ang samuyang nadangog asin nahiling. Mga tugang ang sarong misyonero, de nag-uuntok ninhuli na gusto niyang isabi, ipamati ang sayang namatean, nakaugmahan, ninhuli sa sayang pagkakaigwa ning hararom
na relasyon sa mahal na Diyos. Kung maugma ka mo, siring ba kan sarong taong naaraman niya ang sayang aki nakapasar. Ang sayang aki, bago ako magpuon, may nag-istorya sa ko, nasaro sa indo, ugmahon siya. Ta siguro, primero niyang makuapo. Sabi niya, ay bados na po baga ngaya si maugma. Iniistorya ang kaugmahan. Marahay na bareta. Mga tugang kitaman kung maugma kita sa mahal na Diyos. Sa satuyang eksperyensya, sa tuyang isabi, hali sa Diyos, pasiring sa tao. Ngunyan, na Domingo, nin misyon, mangako girare kita, na kita maging masinunod-sunod sa mahal na Diyos. Maging maimbod sa pagbalangibog kan marahay na bareta. Matindog sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubon. Minatubod ako sa Diyos samang makakamhan, kagibo nin langit asin daga. Minatubod ako kay Jesucristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, ipinangaki ni Birhen Maria, pinasakitan ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, ilinubong, huminilig sa magadan, sa ikatalong aldaw na buhay liwat, suminakat sa langit as nagtutukaw sa tuon ni Diyos sa mga makakamhan, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Minatubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa kapatawaran nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan. Ipamibi niya to ang simbahan, ang sa tuyang banwaan, asin mga kaipuhanin sa tong parokya, ang sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Naan simbahan, maging sakramento nin kaligtasan sa gabos na katawohan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Naan katuninongan, maghade sa mga banwaan asin sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Na sa tong paurugon ang kaginhawaan nin mga dukha, nagtitios, inaapi asin nagihelang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Na magtalubo ang pagkaburunyog niya to sa pagtubod asin pagkaminuotan digdi sa satong parokya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, bot mo ng gabos makaligtas, kay raki kami, patawada kami sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. God bless po.
Matindog po. Magpamibi ko ang mga tugang, tanganan sa ko, sinasaindong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, Diyos na makakamhan ako ng atang na samuyang dulot para sa imong kaumawan, asin samuyang kaligtasan. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa saimong ita sa espiritu, mga puso, initaas mi na sa magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadane asin minsan sen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran, tan mga aki narayong isiniblag kan krimen ning kasalan. Binuot mong tripunon giraray, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsikan espiritu, tanganing ang banwaan, na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan, kan manlain-lain mong kadunongan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan Espiritu. Kaya kay ba, kan mga koro, nin mga angheles, nag-oomaw kami sa imo, maug mga nagpapahayag nin pagtubod. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanang ganan banal, burabo nin gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maningkalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma ka gurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherang, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako at sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa, nakapagayagayas sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan ka nakakaligtas na tugon asin pinaorog kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ang samong kakanon sa aruala, itao mo sa muyaon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, sili nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagkarahasa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga lonya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo.
asin. Siring mana kamunaway sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pabagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasendo. Hasiin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Kan kinaban kanarapi kami Kordero kan Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan kinaban kanarapi Cordero ka Diyos na nagpapara ng mga kasalan kan kinaban. Tawi kami. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, palaada, ang pagkamuot, nabalaog sa mo kaining sakramento na sa mong inako. Ikapahiling mi sa samong buhay, na kami tunay na namumuot sa imo, ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo, ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop, asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. May balikan sa mong paglaom, asin mapakusog ang sa mong pagtubod. Ipinapamibinya mo, nagiyahan mo, ang mga taong padagos na nagiinguwa sa paghanap, nin makakaumay, asin sa pag-adal, kan paglakop, kan helang. Nagpapasalamat kami sa imo, huli kan mga bakunang, nagpakanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon niyan sa mong mga paghinguwa, nagamiton nini mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibin niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman, makatabang, nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak. Kusog sa pagdusay kan sa indang sa diri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang. Sindaman, lugod maumayan tulos. Ligtasan ito mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugodan sa mong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan asin magdara sa mo sa pagbagong buhay asin kabanalan, ininahagad mi, huli ka Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo San kami. Jose, Ipamibi mo kami. Matukaw muna po ang gabos. Pasalamatan niya to ang satong celebrante, Reverendo Padre Jerome Pelagio. Thank you po, Father. Ang satuyang mass sponsor, Absalon Abio and Family, Asinan Choir, CRC Youth Choir. Thank you. Ang mga nagbasa, asin Ministro Laico, asinan presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asinan sa indang pag-iriba, asin sa gabos po na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang management and staff kan Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 ni Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. ang kagurangnan mapasaindo, Asin
sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. May the tribute of my humble ministry.